Lam Khaiv kuv tua ces kuv tua los. Dag li xwb, yog lawv pub yus tua tua puas tau thiab. Lwj lwj cawv li peb los lawv yuav pub tua. Yog. Kho qab yim yog ces lawv pub tua. Cov zoo li peb cov no lawv pub tua cov niag. Qhov muag yus twb tuag nws ntsuab ntsuab. Thaj lem pw. Kuv tsis ti thiab, tab sis nws yeej tub nkeeg ho nws yeej koj. Tus saib tij tau tau ntxiv. Mas tas tsis tau ntshav noj. Rau sab mas, rau sab, rau sab, rau tsav nkaus sab mas. Rau sab thiab kom lawv thau qhov ntsws li, thau lub qhov ntsws os. Thau qhov ntsws rau, chaws hu dai. Cov niag hmuv ne, hmuv chaws chaws ib mog. Tsis muaj hmuv, zaub hmuv xyoob xwb kuj tau. Qaib tseem qhov qub, tab sis mas lawv npaum, lawv npaum qhov, nws muaj 70, 70. 200 na, ib yam luj, ib yam ntej. Tib cawv tso no ne.